Bonjour Michou, comment vas-tu? Eh dis donc, hier, t'as vu le travail qu'on a eu? Et c'est pas prêt de s'arrêter à mon avis. Qui je reçois ce matin? Dani? Non, non, il n'y a pas besoin de prédisposition quelconque, vu qu'on n'interne pas des enfants dans cette clinique. Bon, je vais le rejoindre. Bonjour à tous, je vous présente Dani. Oui, alors je vous explique un peu le protocole. Quand il y a une personnalité qui fait un peu le malin, qui déverse son venin dans les réseaux sociaux, sur les réseaux sociaux et sur les médias mainstream, ah, comme par hasard, ils se retrouvent chez moi, dis donc. Bon, je vais commencer l'auscultation. Michou, t'es prêt pour prendre note? Allez, c'est parti. Bon, grosse contrariété, ça commence fort, hein. Sur l'état psychologique de Dany. Bon, personne n'est dupe, hein. Il n'y a que toi qui fermes les yeux hein, sur ces problèmes-là, hein. Allez, je continue. Prévoir un TDM et un IRM, hein. Deuxième chose, gros problème au niveau de la thyroïde. Donc, à prévoir une prise de sang. Ah, est-ce que c'est les poumons ou autre chose? Non, c'est pas les poumons. Alors, souci au niveau des artères sous-clavières. Donc là, quelque chose d'important, Michou. Donc, un examen de coronarographie, absolument, hein. Très important, hein. Après, bon, le cœur, ça peut aller, pas de souci particulier. Ah, un point négatif ici, donc ça serait le pancréas. Il a peut-être des calculs biliaires. Donc à prévoir, un IRM, hein. Absolument. Oh là là, mon Dieu, mon ami, t'es pourri de l'intérieur, hein. Toute cette zone-là est négative, hein. Vraiment, t'as des gros soucis au niveau des intestins. Alors donc, à prévoir une exploration endoscopique plus une entéroscopie poussée. Là, ça rigole pas, hein. Faut prendre ça au sérieux, hein. Ah, bon, au niveau des parties génitales, il y a quand même un gros souci aussi. Donc, que Thérèse prévoit des examens urologiques et elle me dira ce qu'il en est. Bon, ben voilà pour le check-up. J'en ai fini avec le patient Daniel. Et je vous dis à une prochaine fois. Passez une bonne journée.